Alhamdulillah, tanyoe ureuëng Aceh, meunyoe tatem ho nyang tajak na beuet. Semoga bék roh tanyoe ureuëng nyang han tem jak beuet. Bék taminta-minta alasan. Nyang bék tajak peugah haba nyang hana mangat ngon peundengaran. Teutrok malam beuet geupeugah lé ureuëng tabeuet meulayeue. Kajak kah aju. Beukon lôn kujak keunoe kon kuabeuet. Kutubé dayah kuminta péng, teukeuna péng kuwoe kuabeuet lom. Nyan meunyoe nyan tutu pasoe lompang kuwoe. Nyan peunyakét. Nyan meunyoe bi takubah inoe lam rantau jeuet keu peunyakét. Tajak aju ilée hom ya asai kana tanyoe lam kawan. Ha, ka han ék taduek toe, taduek beujiôh. Sebab perkumpulan yang sehat adalah perkumpulan ureuëng nyang tem jak beuet. Nabi ka lheueh neupeugah, nyoe tanyoe mandum kan, nyoe lôn lakée meu'ah sigohlom tapeugah, nyang taneuk peugah nyan sit watée, payah lôn peugah bacut bék salah lôn. Nyoe mandum tanyoe nyang tajak keunoe dari gampông nunggu peue nyang ka treb ataupun nyang barô trok, ataupun na nyang memang hana meuho lé woe, reuncana woe na, tapi hana meuho woe. Dan sigoe treuk lôn peuingat bék neupeuteubiet-peuteubiet narit nyang hana mangat cit. Tidak ada nyang pun woe gampông, hana peue ka woe kah, jikacok nanggroe-nanggroe ka dikeukah. Nyoe, nyang gohlom ninggai nyoe. Até ka toe-toe ngon peuintat di ureuëng ka puwoe lôn u Aceh. Bék meunan. Hubbul watan minal iman, Nabi peugah. Nyan lagée tapeugah bunoe. Hana perkataan, hana kehidupan, hana kejadian yang tidak terikat dengan aturan agama. Cinta ke tanah iya, cinta terhadap tempat trok tanyoe dalam dunia nyoe, pat gampông, cinta untuk gampông nyan bahagian daripada nilai keimanan. Keu masalah tanyoe lam rantau lé siat, hana masalah. Nan mantong geutanyoe berhijrah. Hijrah na dalam Al-Quran. Bahasa Aceh ataupun bahasa tafsiran biasa geukheun jak merantau. Meunyoe dalam bahasa Arab kan merantau teungku geukheun, hijrah. Meninggalkan tempat kampung halaman, meninggalkan kediaman menuju dalam perantauan. Bahasa Al-Quran geuboh nan dengan hijrah. Na hijrah nyang gét, na hijrah nyang hana gét. I Nabi tanyoe ka lheueh neupeugah dan ka trang neupeugah lé Rasulullah. Nyoe tanyoe mandum ureuëng nyang hijrah. Jak meurantau tateubiet di gampông, gampông beurangkapat. Nyang jeulaih tanyoe na gampông halaman teuh, na gampông droe teuh. Kita punya tempat yang pernah kita lalui di masa-masa kecil ataupun dalam masa usia remaja, yaitu na kampung halaman teuh idéh. Uroe nyoe geutanyoe tateubiet siat dari gampông ho tajak, tujuan kita berhijrah. Apa maksudmu untuk berhijrah? Takubah mak, takubah yah, takubah keluarga, dan geutanyoe takubah semuanya idéh gampông. Tujuan kita ingin mendapati kehidupan yang lebih baik. Nyoe mandum na rencana geutanyoe. Man nilai kehidupan yang lebih baik nyan pakriban? Tergantung ureuëng. Nyang lôn keuneuk peugah, tabeudôh droe, tabeudôh tanyoe tajak keunoe, tajak mita seunang. Nyoe sama mandum tujuan. Soe-soe nyang tatanyong, walaupun seunang nyan uroe nyoe gohlom na. Rumus geutanyoe tajak keunoe u donya nyoe kon jak mita susah. Sampai takubah peue nyang na i gampông, takubah keuluwarga, takubah dumpeue, tajak keunoe jak mita seunang. Nyang peureulée taneuk tanyong, ka neurumpok seunang nyan peue gohlom? Nyang ka rumpok seunang, tunyok jaroe. Lôn peuseutôt droe meurdi. Hana kuwoe lé. Ci tunyok jaroe nyang ka meurumpok seunang. Tapi meunyo ka neutunyok, na peurtanyaan. Nyoe tuka-tuka pikeran laén. Nyang ka seunang, lagée neuniet i gampông, trok keunoe ka na tanyong. Neujak mita seunang. Neutunyok jaroe, ngat taturi soe nyang ka seunang. Nyoe ilôn teukuwoe keudeh u gampông treuk pasti na awak tanyong. Kuwoe biya kujak u Jawa keudeh, bubuet keunak peususah droe lagée awak jih. Nyang ka seunang ngat kutusoe peuleumah, bék trok keunoe droe awak nyoe hai soe, hana soe seutôt. Soe nyang ka seunang, di nyoe jaroe. Meusidroe that. Dan meunyoe neubiet neupeugah na, lôn Abiya nyang ka seunang, berarti meunyoe ka neujeuet peugah droen ka seunang, droen kon lé ureuëng mulai malam nyoe. Pakon? Karena lam donya hana istilah na seunang. Bila kita bandingkan dengan urusan akhirat, ka tamulai ju bak ata tanyoe. Tajak geutanyoe dari gampông keunoe jak meuranto dengan tujuan, meunyoe bahasa laén, alahum lah, adu nasib. Na bahasa adu nasib dalam Islam? Hana. Nyan adu nasib nyan awak jak bak lapak judi. Donya nyoe kan adu nasib. Peue cit? Dunia nyoe geutanyoe cuma teumpat hadir sementara. Meunyoe nyang ka neugamba dalam bahasa ureuëng alim-alim, watée neucok keusimpulan dari ayat Al-Quran nyang berkaitan dengan masalah nyan, neupahami ata nyang na dalam hadis nyang na bak masalah nyan dan haba-haba para ulama, neupeugét gambaran nyang memang meunyoe geutanyoe taneucok keusimpulan, insya Allah malam nyoe teungku na jawaban. Neupeugah, dunia itu tempat yang akan engkau tinggalkan. Nyoe donya nyoe tanyoe akan tapeulikot. Nyang na di hadapan geutanyoe adalah akhirat. Dunia tempat yang akan engkau tinggalkan, sedangkan akhirat adalah tempat untuk engkau berdiamkan, mendiamkan. Dunia tempat beramal, tempat bekerja. Ikeue donya na kuburan. Kuburan nyan nanggroe. Nanggroe pakriban? Nanggroe yang akan engkau jalani persoalan. Di dunia tempat bekerja, di alam barzakh engkau akan disoalkan. Peue nyang geuteumanyong lam kubu, nyang peurtama, "Man rabbuka?" Toh Tuhan gata? Nyang keujeuet jameun ureuëng jak meuranto geupeugah, "Aneuëk meutuwah, kajak barangkaho, kaduek barangkapat, agama ngon adat bék katuka." Geupeuingat agama ilée phon. Sabab nyang geuteupeue lé ureuëng di gampông idéh, lé ma, lé yah teuh, lé nek teuh, tanyoe ka lheueh geubri agama. Meunyoe peureulée udeb bahagia dalam donya, agama bék taböh. Peue makna bék taböh agama? Islam lagée ata nyang ka lheueh geupeukarang lé Allah, saboh paket nyan ho nyang tajak ba. Beu-udeb susah seunang Islam nyoe bék tatiek-tiek böh. Toh Islam? Mengucap dua kalimah syahadat. Toh Islam? Meunyoe ka tamucab dua kalimah syahadat, tanyoe beu seumayang. Seumayang lima watée. Toh Islam? Meunyoe na harta, geuyue boh jeukeut. Toh Islam? Meunyoe ka trok buleuen Ramadhan, geuyue puasa. Toh Islam? Meunyoe ka kaya, ka mapan udeb geutanyoe, ka ék lah lé geutanyoe seucara pandangan keuhidupan, tanyoe ka layak, ka geuistilahkan tanyoe ureuëng kaya walaupun han seb, sabab adak beurangkaban kaya lam donya hana nyang kaya. Allah nyang peugah, nyang kaya tapeugah hana nyang hana lam Quran. Peue neupeugah lé Allah Taala lam Quran? "Ya ayyuhan nas antumul fuqara ilallah wallahu la ghaniyyun 'anil 'alamin." Wahai manusia, jangan pernah kamu menyangka kamu sudah cukup. Jangan pernah kamu merasa kamu telah kaya. Tidak ada yang kaya di dunia. Karena akulah sumber kekayaan, neupeugah lé Allah. Bék embong nyoe. Makna jih tanyoe bék tapike droe ka glah, han glah teungku. Nyoe uroe nyoe takheun ka glah, ka raya su, ka tatu'oh jak, ka na lah bacut-bacut sapeue, até maté teuh meuikat teulok. Maka dalam persoalan tanyoe tajalani Islam, dalam persoalan tajalani agama, neupeugah lé ureuëng jameun, kajak beurangkaho, kaduek beurangkapat, agama ngon adat bék katuka. Makna jih bék taböh Tuhan. Meunyoe ureuëng ka iböh Tuhan, nyan sama dengan ka iböh agama. Dasar agama turi Allah. Awaluddin ma'rifatullah. Dasar agama kenal Allah. Hana taturi Allah, han sah tanyoe na agama. Kiban makna han sah na agama, hai dalam Islam na seumayang. Ramé ureuëng nyang geupeugah droe Islam, KTP Islam, geuseumayang meusaboh rakaat that. Nyan ureuëng hana Tuhan beuh. Nyoe sigohlom jiôh tapeugah. Nyoe ilôn hana lôn kheun keu droe, lôn peugah nyoe, sira lôn peugah bak droe lôn. Sama teumalam nyoe mandum. Droe deungon lôn sama, sama-sama hamba Allah. Droe neupeugah na salah, ilôn pih kadang leubeh raya salah bak droe.